Grabe ka nga motor ba? Ulba og suga. Ang iyang Abante, Spoke, ang Luyo, Mags. Kulpa kayo niyo. Pantra, lalay ko na to na Mio. Automatic, Tuara. Tuara, lumaban. Lumaban ang automatic sa Pantra. Kintoy naguna. Pero Tuara, oh. Tuara. Ang automatic lumalaban. Hala ka! Hala ka! Hala! Bar to bar! Bar to bar! Hoy! Hoy! Hala! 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 Op! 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 Hala! Sinilas lang! Sinilas! Sinilas! Op! Adar! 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 Hala! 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 Bera! Hala ka diha! Hoy! Ito arang Shopee! Okay, ito ara. Ito arang automatic, oh. Nagunakin to hatosa, mulehon, donglab. Ito arang na ulahi o na ulahi. Automatic. Grabe ka tripping. Mio. Automatic. Ay! Kintoy, mulehon. Kira dito tao, dito kita, dito kita. Diri tao, diri tao. Diri tao, kanao, kanao. Kanao, kanao. First time ko nakakita og automatic i-apil og motocross. Mio. Oh, naka-spoke ang Abante, naka-mags ang Atras. Spoke mags, grabe. Gikan na ni Guay Cabaw. Wala ka niya, pira. Lumalaban talaga. Allah. Hoy! Grabe kiniskin to, yo. Ala, tora. Tuarang automatic, tuara. Nanigway ni Cabaw kay nagbutas pagikan. Tuara, la, bira, bira. Bira. Sir Bandel. Sir Bandel. Nanigway pagkabaw. Gikana. Lumalaban. Hoy! Kana! Kana! Sige! Hala! Hala ka! Hoy! Woohoo! Gisugo panig pang merkado ba o panigway? Nilahos dire dula. Okay, dirita, dirita, dirita. Kanag yun o, nagdalag bida dani o. Kani ginag-isa nagpa-bibo ani nga motocross o, kani o, kani o. Automatic, Mio. Halaka. Da, sige. Kana, agay, napalog. Ala, sige. Naka-smoke ang atubang, naka-mags ang atras, nakabutas ang driver. Isugo pagpangmerkado o panigway. Tira. Tira. Tira toy, dola, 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 dola. Hapit na ka nakuha sa nakuna. Ala, kana, kana, kana. Ala ka, bartubar nila, bartubar sila ang pinakaulahi og naguna. Kanadol. Lumalaban talaga o bag-o nga kategori diri ha kaning kuan. Kaning automatic ba ni apil diri o? Impas. Unsa man ni na impas na ni utang pa ni. Iuli ni ugma. Hoy, pintoy. Pero tuwara gido automatic oh. Tuwara oh. Nag-relax na siya kay pirting ulahian niya. Kana, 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 kana og. Sige, kana, bira.
Ala, gigukod siya ni Dunglabs og ni ko ano? Mulihon. Ay, nagpadapli na. Napalong ng automatic. Nagpurot-purot na. Niandar balik, niandar. Sige, kana. Kana, sige. Oh, kana. Sige. Ay, winner, Kintoy Atosa. Bira. Ay, second, Dunglabs. Third, Mulihon. Dara ang ulahi. Automatic. Oops. Napakailas lap. Tiwasa. Kay sayang. Tiwasa gyud tuyok. Bahala na sila. Kana pahimusli. Talagsara ka mapila ning automatic. Kana. Sige, agay. Kana. Sige, imo na natanan. Wa na'y kontra. Kana gyud. Imo na natanan imo. Sige, imo na na. Kana. Hop. Oy, sa ni. Oy, ni shortcut. Alaw na magi proper nga dalan ni shortcut. Kana. Buguya ni shortcut. Okay, ala ka, winner. Number 53.